Moskow mengalami salju lebat pada Kamis setelah cuaca yang lebih hangat dalam beberapa waktu singkat. Rekaman menunjukkan penduduk dan pengunjung berjalan-jalan di lapangan merah yang tertutup salju, sementara buldoser salju membersihkan area pejalan kaki dan kru menyelamatkan mobil-mobil yang terjebak di dalam gundukan salju. Wali kota juga menekankan bahwa semua layanan, termasuk Departemen Utilitas dan Rekayasa, telah dimobilisasi untuk menangani dampak salju. Sementara itu, Rosaviatsiya, Badan Transportasi Federal, melaporkan bahwa cuaca menyebabkan 8 penerbangan dialihkan, 20 penerbangan dibatalkan, termasuk 6 maskapai asing, serta penundaan lebih dari 2 jam pada 18 penerbangan lainnya. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download MetroTV Extend sekarang.